Halló, ég heiti Styrgerður, ég er fiskur sem syndi í sjónum. Mér þykir nú gaman að syndi í sjónum og stundum hoppa ég upp úr sjónum, hoppa svona. Og á daginn þá fer ég í kaffibóti frænku minnar, hún heitir Alla. Og svo hitti ég gamlan frænda sem heitir Sæmundur. Bless, bless.